E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei ʻo wau ʻo Lonoikuwā e naʻu nō e hoʻokele i kēia kū kēia manawa a na Pōmaikaʻi Perry e aʻo ana i ka haʻawina. A mahalo aku wau iā Keliʻikanoe i kona kipa ʻana mai, kona komo ʻana mai i kēia kūkā kamaʻilio o mākou ʻekolu e, e hoʻāʻo e kamaʻilio no kēia kanaka kūpono. Ua kapa ʻia ʻo ia he kanaka kūpono, he kanaka hemolele ma ka honua nei, ʻo ia hoʻi ʻo Iopa. A ma mua o ko kākou komo ʻana i loko o ka haʻawina, naʻu nō e pule no kākou. E pule kākou, e hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ma kēia lā Sābati nei ke hoʻomaikaʻi aku nei, ke hoʻo, ke hoʻonani aku nei i kou inoa, a me kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, a me ka ʻUhane Hemolele, nāna nō e kōkua a aʻo mai iā kākou, iā mākou. E huikala mai iā mākou e ke Akua no ko mākou mau nāwaliwali a me ko mākou mau lawehala ʻana. Nāu nō e hoʻopono, nāu nō e hoʻokaʻawale a hoʻoponopono kēia mau mea e, i lōkahi, i kuʻikahi nō hoʻi mākou i loko o ka ʻohana, i loko o ka hana, a nā mea a pau. E ʻoluʻolu e ke Akua e e alakaʻi mai i ko mākou kūkā kamaʻilio ʻana ma ko kēia lā, nāu nō e, e alakaʻi a kōkua mai, a eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻAe, no laila, e, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai. Inā he hoʻolaha kā kākou, kā kākou e, e ʻoluʻolu e hōʻike mai. Inā ʻaʻohe, makemake nō hoʻi wau e mahele aku i kekahi manaʻo I koʻu hele ʻana i Kapālama ma Kamehameha, ua komo nō hoʻi wau i kekahi papa. Ua manaʻo wau he papa maʻalahi nō ia. Ua kapa ʻia kēia papa ʻo ke kauoha kahiko, ke kauoha kahiko no ka ʻōlelo haole. A ʻo kaʻu kumu, ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Powers, e, Kumu Powers, he wahine i, i aʻo no ka manawa lōʻihi ma Kamehameha, ma kahi o 60 makahiki paha kona aʻo ʻana i Kamehameha, a kaʻu i lohe ai, ua hala aku nei ʻo ia i kēlā makahiki aku nei, no laila, mahalo ke Akua no kēia kumu maikaʻi. A ua heluhelu mākou, nui ko mākou heluhelu ʻana ke, nā moʻolelo like ʻole o Kauoha Kahiko. A ʻo kaʻu puke punahele, ʻo ia hoʻi ka puke a Iopa. ʻAʻole wau ʻike i ke kumu, akā ma kekahi ʻano, ua ʻike nō hoʻi wau i ka mōhai nui a Iopa. No laila, ua mahalo aku wau i kēia kumu i kona hōʻike ʻana mai iaʻu i kēia ka puke, ka puke ʻo Iopa. No laila, eia ka manawa nou e Pōmaikaʻi, nāu nō e alakaʻi i ka haʻawina. Mahalo. Mahalo. Um, ʻae, e komo kākou i ka haʻawina. Pehea kēlā, he full screen kēia? Okay, maikaʻi. A hiki ke lohe maikaʻi iaʻu? Okay. Hiki nō. Ok, no laila, um, ʻoe, kala mai, ʻo kēia koʻu maka mua ma kēia mea ʻo Canva, no laila ka um, pōkā mana mua ma Canva, so ʻaʻole kamaʻāina loa i nā pihi. Akā, um, ʻae, ʻo kēia ka um, puke ʻo Iopa um, no ka pule mua o ʻAukake, ka lā ʻekahi i ka ʻehiku. Um, no laila, uh, i, i mea e mea, wehewehe ai i ka moʻolelo no Iopa, um, he kanaka pono ʻo ia. He kanaka maikaʻi loa, um, paulele i ke Akua, um, nui kona waiwai, uh, he mau he mau uh, holoholona, he mau, he ʻāina nui kona, uh, he aha lā, uh, nui uh, kāna mau keiki, he ʻumi keiki, uh, ʻehiku. ka, keiki kāne, ʻekolu kaikamahine. Um, a laila, ma ka hoʻomaka ʻana o kēia puke ʻo Ioba, a e walaʻau ana ʻo Sātana me Iēhova, um, a ʻōlelo ʻo ia, a ʻōlelo ʻo Sātana, um, nānā i kēia kanaka ʻo Ioba, a pōmaikaʻi nō ʻo ia. Pehea inā, inā pau kēlā mau mea waiwai, pau nā mea a pau, e e mea hoʻāhewa paha ʻo ia iā ʻoe, haʻalele paha ʻo ia i ka hilinaʻi iā ʻoe. A no laila, ʻae ke Akua e hoʻāʻo ʻia e Sātana. No laila, ua lilo nā mea a pau, ʻo ka, ʻo ka māhele mua, lilo nā mea a pau, nā mea waiwai, um, nā holoholona ua pau, ua lawe ʻia a kāna mau keiki, ua, uh, ua pau uh, i kekahi ʻino makani, a uh, hāʻule ka, ka hale ma luna o lākou a pau. Um, no laila, ʻo ia ka māhele mua, a laila hoʻāʻo hou ʻo Sātana iā ia. Uh, ʻo kēlā mea kona kino. A ua pilikia kona kino, a ʻeha, loaʻa kekahi mau ʻeha ma luna o kona kino, a pilikia loa ke ola kino. A no laila, i loko o kēia wā pilikia loa, um, ʻaʻale ʻo ia i, i haʻalele yeah, i, i kona hilinaʻi i ke Akua. Um, a loaʻa kekahi wā hoʻāhewa nā hoa iā ia, hele mai nā hoa a ʻōlelo, nānā iā ʻoe, pehea lā, ua hana hewa paha ʻoe, a ʻo ia ke kumu o kēia mau mea pōpilikia ma luna ou. A, akā, um, ua ʻano hoʻomaka e kānalua ʻo Ioba, āhea e pau ai kēia a ʻano namunamu ʻo ia, a no laila, mihi ʻo ia ma hope, a a laila ma ka pau ʻana, a ua hoʻonui ʻia kona waiwai a pau, loaʻa nā keiki hou, a ka ʻāina hou, nā holoholona, nā mea a pau, um, ua pālua ma ka pau ʻana o kona wā pōpilikia ma muli o kona hilinaʻi i ke Akua. A no laila, ʻo ka, ka nīnau ʻano alakaʻi i kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi, no ke aha e pōpilikia ai nā kānaka pono? Um, so ʻo ia ka, ka nīnau nui o kēia haʻawina. A eia kekahi ʻōlelo a Ioba, e hilinaʻi nō au iā ia, e hili, hilinaʻi nō au i ke Akua i loko o koʻu wā pōpilikia. Okay. ʻAe, no laila, um, Inā hiki iā kākou ke heluhelu i kēia a pili i ka hilinaʻi a, a me ka manaʻoʻiʻo i ke Akua. A mai, ʻo kēia nā paukū mai ka mokuna ʻekahi a paukū ʻeiwa i ka 11, a laila mokuna ʻelua, paukū ʻehā i ka ʻelima. A A ʻo kēia ka ʻaoʻao o Sātana mā, a ke ʻōlelo ʻo Sātana i kēia mau mea i ke Akua, um, a ʻano hoihoi, no laila e, um, e heluhelu kākou, a hiki i kekahi, iā Keliʻikanoe, hiki iā ʻoe ke heluhelu? ʻAe, hiki. Ioba, kahi. ʻeiwa i ka 11. A laila, ʻōlelo akula ʻo Sātana iā Iēhova, ʻī akula, Ke makaʻu kumu ʻole lā anei ʻo Ioba i ke Akua? ʻAʻole anei ʻoe i hoʻopuni iā ia, a me kona hale, a me kona mea a pau i ka pā ma, i ka pā ma nā ʻaoʻao a pau? Ua hoʻopōmaikaʻi ʻoe i ka hana a kona mau lima, a māhuahua kona waiwai ma ka ʻāina, akā, e kīkoʻo aku ʻānō i kou lima, a hoʻopā i kāna mau mea a pau. A e hōʻino nō kēlā iā ʻoe i mua o kou maka. Mahalo. Hiki ke heluhelu i ka mea ʻē aʻe? ʻAe. Oh, A mahalo. ʻōlelo akula ʻo Sātana iā Iēhova, ʻī akula, He ʻili nō ka ʻili, ʻo ka mea a pau a ke kanaka, ʻo ia kāna e hāʻawi aku ai no kona ola. Akā, e kīkoʻo aku ʻoe i kou lima ʻānō, a e hoʻopā aku i kona iwi a me kona ʻiʻo, a e hōʻino nō ʻo ia iā ʻoe i mua o kou maka. Okay. Mahalo. No laila, um, ua ʻano hoihoi ka manaʻo ma ka puke uh, ʻo Come Follow Me ma kēia māhele. ʻŌlelo, ʻano hāpai ʻia kēia manaʻo, no ke aha No ke kumu hea ʻoe e kālele ai i ke Akua? No ka mea, ʻōlelo ʻo Sātana ma kēia, oh, hilinaʻi ʻo ia iā ʻoe no ka mea waiwai ʻo ia. Hoʻopo, ua hoʻopōmaikaʻi ʻoe iā ia. Akā, inā pau kēlā pōmaikaʻi, ʻaʻole ʻo ia um, hilinaʻi iā ʻoe, ʻaʻole ʻo ia, you know, pau, e hōʻino ana ʻo ia iā ʻoe. A uh, no laila, you know, ʻano pono e noʻonoʻo i kēia nīnau. No ke, no ke kumu hea ʻoe e, e kālele ai, e manaʻoʻiʻo ai, e hilinaʻi ai i ke Akua. Um, ma muli o kou pōmaikaʻi, a i ʻole nā mea i loaʻa iā ʻoe, a inā ʻaʻohe mea, mau nō kou hilinaʻi, um, he mau manaʻo e e nanalu ai, ʻeā, i loko o kākou. Um, he manaʻo paha ko kekahi no kēia? ʻAʻole pono e inā ʻaʻohe. Hiki ke hoʻomau. ʻAe, he, uh, he oh, manaʻo, he manaʻo pōkole koʻu. Um, he, he nīnau maikaʻi kēia. Um, No ka mea, ʻo ia kā Sātana i hāpai ai iā Iēhova, i ke Akua, a i koʻu pule ʻana i nā lā a pau, noʻonoʻo wau i nā pōmaikaʻi, a mahalo wau i ke Akua, akā noʻonoʻo wau, pehea inā pau kēia, pau kēlā, ʻaʻole loaʻa kēia, ʻaʻole, you know, a mau nō koʻu aloha a mahalo i ke Akua, a laila noʻonoʻo, pono, pono iaʻu iho, pono e ʻimi mau i nā mea e mahalo ai, no ka mea inā ʻimi mau ka maka i nā mea e namunamu ai, e, e nui ana nā mea uh, nele, akā inā ʻimi mau i nā mea uh, loaʻa, e, e hiki ana ke ʻimi a loaʻa nā mea e mahalo aku ai ma nā ʻano a pau, ma nā mea a pau. Eia naʻe, ʻo kēia moʻolelo no Ioba, he wow. Uh, e, paʻakikī, he haʻawina nō kēia. Akā, ʻo ka, ʻo ka nīnau, ʻo ka pololei, pono, pono e kālele i ke Akua i nā mea a pau. Ma nā mea a pau, i nā manawa a pau. A ʻaʻole ma ka nanalu ʻana, ʻaʻole pono paha wau e hoʻoikaika i kēlā. ʻAe, mahalo. Mahalo no kēlā mau manaʻo. Um, ʻae, no laila, ʻo kēia nā pane a Ioba, um, a hiki, hiki iaʻu ke helu, helu i ka, mu, um, ka, nā paukū mua o Ioba ʻekahi, mokuna ʻekahi, 20 i ka 22. Um, a laila hiki i kekahi ke heluhelu iā, i ka mea ʻē aʻe. Okay, no laila, um, ʻo kēia kā Ioba i ʻōlelo ai, a, a hana ai. A laila, kū aʻela ʻo Ioba, a haehae ihola i kona ʻaʻahu, a ʻako i kona poʻo, a hina i lalo i ka honua, a hoʻomaha, hoʻomana akula. ʻĪ ihola, I hele kohana mai nō au mai ka ʻōpū mai o koʻu makuahine, a e hoʻi kohana aku au i laila. Na Iēhova i hāʻawi mai, na Iēhova hoʻi i lawe aku. E hoʻomaikaʻi ʻia ka inoa o Iēhova. Ma kēia mea a kēia mea a pau, ʻaʻole ʻo Ioba i hana hewa, ʻaʻole hoʻi ia i hoʻoili wale aku i ka hewa i ke Akua. A laila ma ka ʻelua, ʻeiwa i ka ʻumi. A laila, ʻōlelo maila kāna wahine iā ia, Ke hoʻopaʻa nei anei ʻoe ʻānō ma kou pono? E hōʻino aku i ke Akua a make iho. Akā, ʻī akula ʻo ia iā ia, Ke ʻōlelo mai nei ʻoe e like me ka ʻōlelo a kekahi o nā wāhine naʻaupō. ʻEā, e loaʻa anei iā kākou ka maikaʻi mai ke Akua mai? ʻAʻole anei e loaʻa iā kākou ka ʻino kekahi? Ma kēia mea a pau, ʻaʻole ʻo Ioba i hewa me, me kona mau lehelehe. Mahalo. Um, hoʻopā ka naʻau ma ka heluhelu ʻana i kēia mau kēia mau pane a Ioba. Um, ʻōlelo ʻo ia, i loko na Iēhova e hāʻawi i nā mea maikaʻi, a hāʻawi nā ʻino kekahi, a a ʻaʻole you know, pono e mahalo i nā mea a pau, pono e hoʻomau, hoʻomaikaʻi, um, hoʻomana i ke Akua i loko o kēia mau wā. A kupaianaha no kēia kāne, uh, you know, ʻaʻole i hewa i ke Akua, ʻaʻole i ʻōlelo hewa mai kona mau lehelehe. Um, no laila, he, he hoʻohālikelike maikaʻi loa ʻo ia um, noʻu, no kākou, um, i loko o ko kākou mau wā pōpilikia. A no laila, kēia nīnau, pehea ʻoe e pane ai i nā pōpilikia? Pehea ʻoe e, he aha kāu hana i loko o kou mau wā pōpilikia? Uh, pehea paha e kōkua ai ʻo kēia moʻolelo o Ioba um, ma kou mau wā pōpilikia? He manaʻo paha ko kekahi? ʻAe, hoʻomaopopo au I ke kumu aʻu i makemake Iopa, he 17 oʻu makahiki ia manawa, a aia nō wau ma ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha, noho wau ma ka hale noho haumāna a ʻaneʻane e haʻalele ana. A ʻike nō hoʻi wau i koʻu mau pōpilikia a me nā ʻīnea i loko o ka noho haumāna ʻana i ke kaʻawale ʻana i ka ʻohana. A hoʻomaopopo wau i ka manawa aʻu e kāhea ana ia i ke Akua ma ka pule ʻana, ma kuʻu lumi, ʻae, ma ka ʻo wau hoʻokahi me ke Akua. A ʻo ia paha ke kumu aʻu i makemake nui ai i kēia mau ʻōlelo, i hele kohana mai nō au mai ka ʻōpū mai o koʻu makuahine, a e hoʻi kohana aku au i laila. Na Iēhova i hāʻawi mai, na Iēhova hoʻi i lawe aku. Nani kēlā mau ʻōlelo. A ʻike nō hoʻi kākou i kāna i hana aku ai e haehae ihola i kona ʻaʻahu, e like me ka wā, e like me kona wā i hānau ʻia ai, e. ʻAʻohe, ʻaʻohe ʻaʻahu. A laila, ʻako i kona poʻo, ʻaʻohe ona paha lauoho i kona wā e hānau ʻia ana. Hina i lalo i ka honua, a hoʻomana akula. Hoʻomaopopo wau i kekahi manawa kekahi manawa i uli i, i um, kū ai nō hoʻi au i ka ulia, he ulia kaʻa. ʻAneʻane nō hoʻi wau e make ana. Ua hiki ʻole iaʻu ke hele wāwae, ua hiki ʻole iaʻu ke kū no kekahi mau lā. Ua paʻa nō hoʻi wau i ka lumi, A laila, ua mau nō ka pilikia i ʻeono mahina, hele aku wau i ke kauka, a laila, ua ʻoki ʻia i ka iwi kuamoʻo, a loaʻa nō hoʻi kekahi, ʻaʻole wau ʻike ma ka ʻōlelo titanium plate ma ka ʻōlelo haole. A laila, ʻeono mahina ka lōʻihi no ka hoʻoponopono ʻia ʻana, a laila, ʻelua makahiki Kēlā me kēia lā, pilikia nō hoʻi wau i ka ʻehaʻeha o ke kino. Hāʻule wau i kekahi manawa, ʻaʻole hiki ke hele wāwae, ua pilikia ka, ka moe ʻana, ʻaʻole hiki ke moe pono i ka pō. Ua manaʻo au ʻo kēia kuʻu ola holoʻokoʻa. Akā, ua hilinaʻi au i ke Akua. Hele wau i ka hale lā, kēlā me kēia pū. Kēlā me kēia pule. Hele aku wau i ka hale lā, pule aku wau, hoʻonani aku wau i ke Akua. He wā, he wā kupaianaha noʻu. ʻAʻole hiki iaʻu ke poina. Uh, me he mea lā ua kamaʻilio kino nō hoʻi wau me ke Akua, ʻo wau me ke Akua ma kona home ma ka hale lā. No laila, uh, aloha nui aku wau i kēia kanaka pono ʻo ia, ʻo Ioba. Uh, ʻaʻole wau e hōʻino, ʻaʻole wau e hoʻāhewa i kekahi, a e loaʻa ana kēia iā ʻoe, a e loaʻa ana ʻoe i kēia, ʻaʻole. ʻAʻole, ʻaʻole nō, akā paʻakikī e ke ola. Uh, hiki iā kākou ke pane i ʻelua ʻano, haʻalele i ke Akua, a i ʻole hilinaʻi i ke Akua. Mahalo. Mahalo nui no kēlā mau manaʻo a me ka um, kou moʻolelo. Mahalo nui. Um, ʻae, no laila, uh, e holomua kākou a uh, ʻo kēia kekahi uh, māhele o kēia paukū um, mai ka mokuna 23, uh, paukū ʻumi, a uh, kēia ka pau ʻana o kēlā paukū a ʻōlelo, ke hoʻāʻo nei ia iaʻu, a e puka aku auaneʻi au me he gula lā. Um, no laila, uh, i, i loko o kēia wā, ʻo kēia kā uh, Ioba i ʻōlelo ai i kona mau hoa, ua he, hele mai nā hoa a hoʻomaka e hoʻāhewa iā ia, auē, he kanaka ʻino paha ʻoe, ma muli a uh, eia kāu mea um, eia ka hana, ʻeā, ʻoiai ua hana hewa ʻoe. Um, akā ʻōlelo ʻo Ioba, ke hoʻāʻo ʻia nei au, a, a ma hope o kēia, ke pau, me he gula lā wau. Um, he manaʻo maikaʻi kēlā e, e noʻonoʻo ai i loko o kou wā pōpilikia, ʻeā, ʻo kēia ka ka wā paʻakikī, um, akā ke puka aku wau mai kēia pōpilikia, e maikaʻi ana wau me he gula lā wau. ʻEā. Um, a ua hāpai ʻia kēia mau nīnau, no ke aha e ʻehaʻeha ai ke kanaka pono a hoʻopaʻi ʻole ʻia ke kanaka ʻino? ʻEā, kekahi manawa noʻonoʻo kākou, oh, nānā i kēlā kanaka, he kanaka ʻino ʻo ia, akā, mili, he, mili, he kanaka miliona ʻo ia, biliona paha, nui ka waiwai, a me he mea lā pōmaikaʻi, hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻo ia. Um, a laila kēia kanaka kūpono, Hilinaʻi i ke Akua a loaʻa kekahi wā ʻeha, kekahi pōpilikia nui, ʻeā. Um, a kekahi nīnau ʻē aʻe, he aha ka manaʻo o ka puka aku me he gula lā i loko o ko kākou wā pōpilikia? Um, he, he mea e noʻonoʻo ai, ʻeā. He, he aha kēlā uh, puka aku me he gula lā, ʻeā, ka puka lanakila ʻana ke pau kēia mea, um, kēia mea ʻino. Uh, no laila, he manaʻo paha ko kekahi no kekahi o kēia nīnau? E hoʻomau aku wau i kaʻu moʻolelo ponoʻī um, ma hope pono o ka ulia kaʻa, e. Ua noho lōʻihi wau ma Utah no ia mea, no ka mālama ʻana i kuʻu kino, a ia manawa, ua komo ka manaʻo i loko oʻu, a na ke Akua i hāʻawi mai kēia manaʻo, e, e hoʻāʻo no ka papa hīmeni o ka Tabernacle Choir, yeah, ma Loko Paʻakai. A ʻano paʻakikī ke komo ʻana, akā ua ʻāpono ʻia au e hīmeni a ʻekolu makahiki me ka hapa koʻu hīmeni ʻana. A he pōmaikaʻi maoli nō ia noʻu. Um, ua hoʻolana ʻia kuʻu ʻuhane i ka hīmeni pū ʻana me kēia mau kanaka pono ma kuʻu wā pōpilikia a ua Nui nā pōmaikaʻi ʻē aʻe hiki iaʻu ke ke helu ma kuʻu manamana lima, ua huikaʻi huakaʻi hele mākou i ʻEulopa, i Niuioka, Wakinekona, a ua maikaʻi nō, akā ma kekahi ʻano, ua hōʻola ʻia au i ka hīmeni ʻana i loko o kēia papa hīmeni. A manaʻo ʻia, ʻo ke kanaka pono, no ke aha e ʻehaʻeha ai? E lilo ai i ke kula e lilo ai i kanaka kula. ʻO ka inoa o kuʻu hoa, ʻo Kane, uh, Kane Kula kona inoa. Gold, Mister Gold. ʻO ia ka ʻōlelo a kona kupuna wahine. Kane Kula. E puka me he kula lā. No ka mea, ʻo kēia kula, pono e heheʻe ʻia ka mekala, ʻeā, e lilo nō hoʻi i kēia kula. E like me ke kaimana. e huikala mai iaʻu, a pono nō hoʻi wau e haʻalele, akā manaʻo manaʻoʻiʻo wau e maikaʻi ana ma waena o ʻolua, a inā hiki iā ʻoe e keli i ka noe ke pani a me ka pule, akā pono nō hoʻi wau e haʻalele. Akā mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi no kēia haʻawina maikaʻi, ua hoʻi hou mai kēia mau manaʻo aʻu i poina ai Aʻu i poina ai e kuʻu wā ma Kamehameha a me kēia wā e noho ana ma Loko Paʻakai. No laila, mahalo iā ʻoe no kēia haʻawina. E huikala mai iaʻu. Hey, mahalo, mahalo e Lono ke komo ʻana. Right. Um, okay, well, he wikiō pōkole ke, well, ʻelima minuke ka lōʻihi, akā he wikiō maikaʻi loa um, inā hiki ke um, nānā pili i kēia manaʻo o ka puka ʻana me he gula lā ma hope o ka pōpilikia um, the refiner's fire. Yeah, no laila, um, Inā hiki ke e haʻi mai inā maikaʻi ka leo. My plan for my life was to have a child every 2 years. I had that mapped out. I was going to have a kid every 2 years. I didn't know how many. I wanted a big family. So we had a boy first, and then 2 years later, another boy. And uh, at 22 months old, we found um, a tumor. Suddenly, we were thrown into a whole different world, a world I didn't even know existed. We were thrown into the medical world, into surgery, into the hospital, into chemotherapy. I had my daughter right before we found his tumor, 1 week before we found his tumor. He had this rare disorder. I'd never heard of it. You know, there was nothing more that could be done. He did pass away at home. In the meantime, we had another son. It started with my daughter. She got um, bone cancer on her rib. My husband got thyroid cancer. And then he got Burkitt's lymphoma. I've never seen chemotherapy that tough. Drew got bone cancer, just like his sister. It was more intense this time. And then Andrea got cancer from her chemotherapy. She needed a stem cell transplant. My husband was diagnosed with the same thing as my daughter. Andrea recovered very quickly. Drew kept getting bad news. and bad news and bad news. You know, my son passed away three weeks before my husband. I began to think maybe I couldn't do this. You know, maybe I wasn't strong enough. You know, I began to think that I might fail. But the Lord was not going to allow me to fail. And that He does that for everybody. It's not always about us. Like, we're not going through this because we need to change or we're not good enough. I, I became someone, you know, more capable of, of helping others and of having compassion and of understanding at an intimate level, you know, what other people go through. And I found a great deal of joy in using the things that I've learned um, to help other people, especially families who have children with cancer. One of my missions in life is to comfort others who are going through cancer, and that, you know, I know how to do it because I've been through it. It's like, to me, it's like Newton's law. For every action, there is an equal and opposite reaction, equal and opposite. So I think the greater our sorrow is, the greater our capacity is to feel joy. I've been surprised. I I feel a great deal of tenderness toward my Savior because he really is so sweet. He really does provide what you need. Oh. I mea ikaika nō kēlā manaʻo. Um, ʻae, a mahalo wau i i loko nō o nā o i loko o ka wā pōpilikia, um, ʻaʻole mahalo ʻia kēlā wā, akā ke puka aku um, mahalo ʻia kēlā mau wā i hiki ke ulu, hiki ke hoʻoikaika, um, a ʻike i ke aloha o ke Akua, yeah, i loko o koʻu ola. Um, ʻae. No laila, um, mamake wale nō wau e hoʻopau me kēia manaʻo um, mai Elder Neal A. Maxwell. Um, you know, i loko o i loko o ko kākou ola a ʻano hoʻāʻo paha kākou e hoʻowikiwiki i ka hana a ke Akua a i ʻole haʻi i ke Akua i ka hana e hana ai. Um, akā, makemake wau i kēia manaʻo. Um, strange, isn't it? We who wear wristwatches seek to counsel him who oversees cosmic clocks and calendars. Um, no laila, he hoʻomanaʻo, he hoʻomaopopo kēlā iā kākou. Um, e hoʻomanawanui, uh, maopopo ke Akua i nā mea a pau. Um, ʻike ʻo ia i nā mea a pau, ʻike ʻo ia i ka hopena o nā mea. No laila, e hoʻomanawanui kākou i loko o ko kākou wā pōpilikia, a hoʻomanawanui uh, i nā kānaka ʻē aʻe. uh, a hoʻoikaika i ko kākou hilinaʻi. i ke Akua. Um, a he manaʻo pani, he manaʻo paha kou e Keliʻikanoe ma, uh, ma mua o ka pani ʻana, inā ʻaʻole ʻo kēia ka pau ʻana o kaʻu haʻawina. Mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi. A maikaʻi loa kēia haʻawina, he hoʻomaopopo ikaika a maikaʻi iā kākou no ka hana a Ioba me a he hoʻohālike maikaʻi loa ʻo ia no kākou a no kēia wikiō. Ke noʻonoʻo nei wau, ke helu nei wau i nā hoa aloha, a no ka hiki ke hoʻouna aku iā lākou i kēia wā pōpilikia, um, i, me ka manaʻo e kōkua aku, um, a mahalo wau i kēia um, kūpono kēia haʻawina. No laila, um, mahalo hou e Pōmaikaʻi a e a naʻu e pule a no ka pani ʻana i kēia. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, a mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no nā pōmaikaʻi a pau āu i makana mai ai iā mākou. Mahalo nō hoʻi a mākou iā ʻoe no ka Palapala Hemolele, a no ka hiki iā mākou ke heluhelu e pili ana i kēia mau kūpuna a a me nā moʻolelo no nā hoʻohālike maikaʻi loa, a no ka hiki iā mākou ke aʻo, a no ka hiki iā mākou ke noʻonoʻo mau, nanalu mau, a e hana mau no ke kūlia ʻana um, ma nā wā pōpilikia. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe, hoʻopōmaikaʻi iā mākou, a keu hoʻi nā ʻohana ʻeha, nā ʻohana kaumaha, nā ʻohana maʻi uh, ma kēia wā. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo nui iā ʻoukou. Aloha. Uh.